Сахакинетен ротрикерлер на фестивале бастыңнар кеккелергер. Хантымансийскайгы болан аспы дух агня кене фестивале сайсыры көлгі түбелтті керел көз түбет кере усырын кенелер онна олон қоғыт кылгас кене бейренелер. Сайсыры көлгі түбелтті детектив жанрдах кене өсі бір нағараданы тұтты. Бұ фестивальгі жүллер сүбе бастың режиссер үлеті номинацияны Костас Марсаңы тұттырды. Манатағынан бастың әр кейір олы Анал Берис қағайынынан бұ кенеға сүрін оролы толыр бұд Вячеслав Лавернов болы. Сутурдағыта саха сернолық тоқтырын көрудер тақсыбы түгіз кейіні долгы бұд керел көстібет керекейіне фестивальгі мейл оқан сәңәрін ылла. Ол тоғытынан фестиваль еккен ағырадытын тұтты. Дәған сөбілетілер, хақы кейінетін білелдер әбіт, бары сөддән сөдісті әтчелдер әбіт. Көрәтчілер бігегі керел кейінені көрен баранлар, хорох зрителлер мейқа жүгаған кәлбіттері, ғытабыттерете, Валентина Игин Куханлы Куэпту Джан Келен Кус Путтера Гарделя Виттера Луха Тухта Замечания Петахтера Усе Хайдан Игин Де Виттера Сулю Лен Джан Табагана Ларне Питтера Беги Наград Лабу Полана Тухтен Лучшая работа режиссера с музыкой в дебютном фильме Ден Мастыга Награду Вот Икис Награду Пла Лучший фильм по мнению зрителей Ден Награду Лабу Он Юски Накат Будеттан Ики Хахакинета Алта Пристан Тюет Приен Бартаничека Люпанда Корака Отут икки тэхэнчаттан тақсы көрәйтчумысты өттерәхінігер ұсыран кенелері сәрге кылғас кенелеріме конкурска кытынылар. Ол егер саға сірін бір білдер тарбахабаттанар режиссера Иван Кривогорницын олың қоғы дүлеті кейлағынан атынан заэтнографичностен бронзовая тайга нағыраданылла. Түрдентан тақсы өлі кербітеттен 3 минут әлі ақ философская хабанна ақ саға кенеті бастыңынан болла. Петр Максимович Тиханаптен тәрчі олыңқа ұнут алар атчы бар, томтырден. Нехлеб колоров, мяхалоска. Кине то гунан мен ики улахан документальный кине субутум, ики хлебу. Ол материал бун тангам мен усмини тангор буту. Де бастан кадо хаки хей девет, барде туа ходук. Гунам оно валан хаса до кори ханада, а чогана олон кабеде туа кире. Албах би индер олон кабе дирин туа ходук ханда би идан идабе пиполо. Ол идебилу хадара киллер хатаватым барустой хостук. Кини бұлыргытыны он анығынығыты қолбамын. Кини бәйбелерін жөрелелер, бәйбелерін көрелер, бәйбелерін қаддара көрі істеген жаларын демін. Дар онны күддің. Философска хоғыз. Сыханна қоғын бұдым. Икеді үнші үстіллақтан ұтылар дұғы қағня кені фестивалы бұйыл қантыман сейскайғы болан асты. Үбілөйді ғуын бәхес түгілін ұтылы бұтны роттар екерділер нағатыр әхінге барты сүрбе бес дүйдіттен сүйістен тақсы кенені білгендерділер. Манның бөтен аң дүйдіт ағымнақ фестивалға саға кенеді бес түгілдір күтші аттанна. Оксана Устинова, Василий Слепцов, Саха телевидение, Джокускай.